no puedo amar y entonces morir después. Hay voces que nacen para marcar una época, y hay almas que nacen para conmover a un país entero. La historia de Javier Solís, el rey del bolero ranchero, no es la de un simple cantante, es la crónica de un destino que se forjó entre la pobreza y el éxito, entre la pasión y la melancolía. Su vida, tan intensa como breve, fue un torbellino de emociones que dejó una huella imborrable en el corazón de México. Acompáñanos a revivir, minuto a minuto, la leyenda de la voz que el tiempo no ha podido silenciar. Todo comenzó el 1 de septiembre de 1931 en Tacubaya, en la Ciudad de México. Su nombre era Gabriel Siria Levario, pero la vida le tenía preparado un destino extraordinario. Su infancia no fue fácil, de familia humilde, fue adoptado por sus tíos, que se convirtieron en sus verdaderos padres. La necesidad económica lo obligó a dejar la escuela en 5º grado para ganarse la vida. Los años de la posguerra eran duros, y Gabriel conoció oficios de todo tipo, fue panadero, cargador, carnicero y hasta lavacoches. Cada trabajo era una lección de vida que, sin saberlo, moldearía el carácter de un futuro ídolo. En la panadería, mientras amasaba el pan, Gabriel tarareaba canciones. Ya desde entonces, su voz, profunda y melancólica, llamaba la atención. Su pasión por la música era evidente y, aunque en sus inicios intentó dedicarse a otros oficios, su destino estaba en el canto. Fue en la carnicería donde trabajaba, con el dueño, David Lara Ríos, que se escuchó por primera vez su voz cantando. A Gabriel le encantaba el tango, y lo interpretaba con una emoción que superaba su edad. David, al escucharlo, supo que su verdadero futuro no estaba en los oficios, sino en su voz. Fue él quien lo impulsó a dedicarse de lleno a probar suerte en los concursos de canto. Y así, en las carpas y los foros de barrio, nació un nuevo artista. Usando el nombre de Javier Luquín, comenzó a ganar concursos de canto, recibiendo una y otra vez el aplauso del público. Los años 50 estaban a la vuelta de la esquina y con ellos, la oportunidad de oro. Aún siendo un joven desconocido, se unió al Mariachi Metepec, un grupo que recorría los salones de baile de la ciudad. Ahí, en el calor de los escenarios y la compañía de grandes músicos, Gabriel se preparaba para su destino, sin saber que muy pronto, su voz resonaría mucho más allá de esos salones. Su talento era tan innegable que los músicos del mariachi, asombrados, lo llamaban el Ruiseñor de Tacubaya. Corría el año de 1956. Un hombre llamado Felipe Valdés Leal, un reconocido productor de Columbia Discos, escuchó a un joven desconocido con una voz que lo dejó sin aliento. Ese joven era Javier Solís. Felipe Valdés no lo dudó, tenía que grabar su música. Le cambió el apellido, y así nació la leyenda, Javier Solís. Su primer éxito, Llorarás, llorarás, fue un parteaguas. La fusión del bolero cubano con la música ranchera era algo inédito, y el público, sediento de nuevas propuestas, lo adoptó de inmediato. De repente, Javier Solís era un fenómeno. Los estudios de grabación se convirtieron en su segundo hogar. En una década, grabó más de 300 canciones, una cifra asombrosa que demuestra su enorme dedicación y talento. Cada melodía se convertía en un éxito. Sombras nada más, Esclavo y amo, Payaso, Entrega total, ¿qué va? Javier no solo cantaba, pintaba historias de amor y desamor con su voz, un registro único que pasaba de la dulzura melancólica a la potencia desgarradora en un instante. Su estilo era tan original y tan genuino que lo consolidó como el rey del bolero ranchero. Pero el éxito no lo cambió. A pesar de la fama y la fortuna, Javier mantuvo la humildad de sus orígenes. Era conocido por su generosidad, ayudando a su familia, a sus amigos y a cualquier persona que necesitara una mano. Su casa era un refugio para los suyos, un lugar donde la risa y el canto se mezclaban con el olor a comida casera. Javier era un hombre del pueblo, y el pueblo lo amaba. Su carisma trascendió los escenarios y las ondas de radio, y muy pronto, el cine lo reclamaría como su nuevo ídolo. En el apogeo del cine de oro mexicano, la industria buscaba desesperadamente un nuevo ídolo que pudiera llenar el vacío dejado por la trágica muerte de Pedro Infante. Y la figura que emergió de los salones de baile, con su voz poderosa y su carisma innato, fue Javier Solís. Su incursión en el cine comenzó en 1960 con la película Tres balas perdidas, donde interpretó a un joven cantante que se ve envuelto en un conflicto. En este papel, el público pudo ver, por primera vez, al ídolo de la radio en la pantalla grande. Tras su debut, la presencia de Javier Solís en el cine se hizo constante. En 1961, participó en cada feria un amor, una comedia ranchera donde su carisma y su voz encantaron al público. Películas como Los pistoleros, también de 1961,
mostraron una faceta diferente, donde alternaba la acción con sus interpretaciones musicales. Su versatilidad lo convirtió en un rostro familiar y querido en la pantalla grande. En el set, Javier Solís era un personaje fascinante. A menudo llegaba con su guitarra y, entre tomas, se ponía a cantar para el equipo de producción y sus compañeros de reparto. Sus anécdotas en el rodaje son innumerables. Se cuenta que en el set de Un gallo con espolones, tuvo una química increíble con la actriz Lucha Villa, y su dueto La película se convirtió en uno de los momentos más memorables de su filmografía. No solo cantaba en la pantalla, vivía la música. La gente iba al cine a ver a Javier Solís, el cantante que también era actor, y sus películas se llenaban de público. Pero detrás del brillo de los reflectores, su vida personal era un torbellino de pasiones. Javier se casó varias veces y tuvo hijos con distintas mujeres, lo que generó rumores y mitos. Su relación con la cantante Yolanda Montes, Tongolele, fue una de las más conocidas, aunque no se llegó a formalizar. La vida sentimental de Javier era tan intensa como sus canciones, vivía cada emoción al máximo. Sin embargo, a pesar de sus amores, quienes lo conocieron de cerca afirman que era un hombre de buen corazón, un amigo leal, que siempre buscó dar lo mejor de sí a sus seres queridos. Su casa era un refugio para la familia y los amigos, un lugar donde la risa y el canto se mezclaban con el olor a comida casera. Javier era un hombre del pueblo, y el pueblo lo amaba. El ritmo de trabajo era frenético, grabaciones de discos, rodajes de películas, giras por todo México y el extranjero. Javier se encontraba en la cima del mundo, un éxito que había soñado desde que era un niño. Pero la fama tiene un precio, y Javier Solís lo pagó con su salud. El ritmo de vida acelerado, las noches de fiesta y los excesos comenzaron a pasarle factura. El rey del bolero ranchero era un hombre de pasiones, y las vivía con una intensidad que, lamentablemente, no era sostenible. En sus últimos años, su salud se deterioró, y las advertencias de sus médicos se volvieron más frecuentes. Pero Javier, fiel a su espíritu inquebrantable, no disminuyó el ritmo, convencido de que su tiempo era ahora. El 19 de abril de 1966, el mundo de la música se detuvo. Javier Solís, con tan solo 34 años y en la cima de su carrera, fue internado en el Hospital Santa Elena por una cirugía de vesícula biliar. La operación fue exitosa, pero las complicaciones postoperatorias, sumadas a una dieta desordenada, lo llevaron a un estado crítico. El rey del bolero ranchero no pudo superar las adversidades, y su luz se apagó para siempre. Su muerte prematura fue un golpe devastador para México. Miles de personas, un mar de dolor, se congregaron en las calles de la Ciudad de México para despedir a su ídolo. El funeral se convirtió en una manifestación de amor y gratitud hacia el hombre que, con su voz, había sabido cantarle al alma de un país. A pesar de los mitos y las especulaciones sobre su muerte, la realidad era que una de las voces más grandes de su tiempo se había apagado demasiado pronto. Pero el silencio de su voz física no significó el fin. De hecho, fue el inicio de su inmortalidad. El legado de Javier Solís no es solo un montón de vinilos o una colección de películas. Su legado es la voz que, a pesar del tiempo, sigue sonando en los corazones de quienes amamos la música. Es el recuerdo de un hombre humilde que, con su talento, demostró que se puede llegar a la cima y dejar una huella imborrable en la historia. Fue el rey del bolero ranchero, y su reino es eterno. Su música es un puente entre generaciones. Todavía hoy, sus canciones se escuchan en las fiestas familiares, en las cantinas, en las radios y en las plataformas digitales. Sombras nada más, Esclavo y Amo y Payaso no son solo canciones, son himnos del desamor, la pasión y la melancolía que siguen resonando en el alma mexicana. La fuerza de su interpretación, la honestidad de su canto y la profunda emoción que transmitía son cualidades que no han perdido su vigencia. Javier Solís dejó un estilo que no ha podido ser replicado. Su técnica, su sensibilidad y su manera de interpretar cada verso con una verdad única, lo separaron de todos los demás. La magia de su voz no reside solo en su potencia, sino la capacidad de hacer que cada oyente sienta que la canción le está hablando directamente. Es esa conexión íntima la que ha mantenido su música viva por más de medio siglo, convirtiéndolo en un ícono cultural que trasciende el tiempo y las fronteras. La vida de Javier Solís fue un destello brillante, una estrella fugaz que iluminó el firmamento de la música mexicana. Su historia nos inspira a perseguir nuestros sueños, sin importar las dificultades. Si te ha conmovido esta historia y quieres conocer más vidas que como la de Javier Solís, marcaron un antes y un después, te invitamos a suscribirte a nuestro canal y a activar la campanita. No te pierdas nuestras próximas historias en Vidas que dejaron huella.